Уӕ изӕр хорз! Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ. Комкоммӕ эфиры мах фӕдзурӕм хъӕуты цӕрджыты цы тыхсын кӕны, ууыл. Сӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы ӕмӕ цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Хъӕуккаг царды хицӕндзинӕдтӕ сӕ мидӕг сты, ӕмӕ йӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй ӕргом тынгдӕр цӕмӕ аздахын хъӕуы, йе уыдӕттыл ӕрныхас кӕндзыстӕм абон дӕр. Не сфӕлдыстадон къорд абалц кодта горӕтгӕрон районы дард хъӕутӕм Хохы Санибамӕ ӕмӕ Хъӕрмӕдонмӕ. Цы дзы федтам ӕмӕ нын цы радзырдтой йӕ цӕрджытӕ, уыцы дӕнцӕгтыл ӕмӕ хъуыдытыл ӕнцайгӕйӕ сараздзыстӕм нӕ ныхас. Ӕмӕ абон не студимӕ фӕхуыдтам горӕтгӕрон районы цӕрджытимӕ кусӕг хайады специалист Гӕджиты Таймуразы, стӕй горӕтгӕрон районы арӕзтады ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Гаситы Хасаны. Уӕ изӕр хорз! Таймураз ӕмӕ Хасан ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нӕ фыццаг фарста вӕййы ахӕм. Районы фӕстаг рӕстӕг хорзӕй цы рцыди адӕмы пайдайӕн, чи у ахӕм хъуыддӕгтӕй? Уӕдӕ уал бар раттут мӕнӕн, мӕ уын ӕз дзуапп кӕнон. Фӕлӕ уӕ фыццагӕй дӕр курӕг дӕн, мӕн бар раттут мӕ нӕ адӕмӕн раарфӕ кӕнон, нӕ телезрительтӕн. Нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, фарнӕн базурӕт, Уӕ изӕртӕ хорз уӕд! Мӕнӕн ӕм тагъд Ирыстонмӕ ӕрхӕццӕ ис ӕстӕр кадджын бӕрӕгбон, Уастырджы бӕрӕгбон, мӕ уын арфӕ кӕнын, кӕддӕриддӕр Ирыстоны цӕрджытӕ иууылдӕр дзӕбӕх сӕмбӕлы, ӕви арфӕ сын ракӕнӕд Хуыцау. Херын дарддӕр бафарстӕн дзуапп кӕнын ӕмӕ зӕгъдзынӕн, уый мӕ фыццагдӕр ӕвӕццӕгӕн адӕймаджы царды мидӕг сӕрӕнуаты фарстатӕй бӕрзонддӕр ӕвӕццӕгӕн ницы лӕууы. Ӕмӕ махӕн нӕ районы бирӕ хӕлддзаг хӕдзӕрттӕ ис. Ӕмӕ висе федералон программӕмӕ гӕсгӕ висе хӕлддзаг хӕдзӕртты бӕсты арӕзт ӕрцыдис ног хӕдзӕрттӕ, бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ. Ӕмӕ уыдонмӕ ӕрвыстгонд ӕрцыдысты ӕфтӕсӕм азы 284 адӕймаджы. Мӕ дарддӕр дӕр висы программӕ йӕ куыст кӕны, мӕ ноджыдӕр дарддӕр дӕр ыстӕсӕм азы дӕр вӕччен нӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтдзӕнис, цӕмӕй висы фарста кӕронмӕ алыг кӕнӕм. Бирӕ хъӕуы цӕрджыты фарстатӕ арӕзт ӕрцӕуой. Мама цал цӕрӕджы раивинаг стут кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм? Ахӕмтӕ нырма бирӕ ис фӕтчен уыдон фондзсӕдӕ къаддӕр дӕр не сты ӕмӕ гӕнӕн ма уисы фондзсӕдӕйӕн дӕр нӕ бон бауа ассиаз сӕ фарста лыггонд ӕрцӕуа. Вот. Дарддӕр ма нӕ районы арӕзт ӕрцыдис Михайловскы хъӕуы культурон галуан. Кӕсы уыди тынг ахсджиаг мӕнӕмӕн хъуыддаг. Хъӕуы цӕрджытӕ йӕ домдтой рагӕй фӕстӕмӕ, сӕ къухы бафтыдис уисы хорздзинад. Тынг зӕрдиагӕй йӕ райстой ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕр уже уым райдыдтой ахуыр кӕнын. Фӕзынди дзы алыхуызон кружоктӕ ӕмӕ сӕвын уырдӕм кӕстӕр фӕлтӕр ӕмӕ дзы стыр ахуырдзинад исынц ӕмӕ стыр бузныг-ӕй рацӕуынц уыргӕ. На уый Таймураз дӕ ныхӕстӕн фӕуромон, нӕ? Йӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ бирӕ рӕтты сарӕзтой ахӕм культурӕйы хӕдзӕрттӕ, нӕ? Ӕмӕ иутӕй хъаст кӕнынц, ома дзы адӕм бынтон хорз нӕ цӕуынц, кӕмдӕр дзы специалисттӕ фаг нӕй, ахуыргӕнджытӕ, кӕм та сывӕллӕттӕ ӕвзӕр цӕуынц, хъӕуты цӕрджытӕ. Ер Михайловскийы та уавӕр куыд у? Михайловскы дӕр нырма хӕрзрӕджы арӕзт ӕрцыдис. Мӕ висы фарста зӕгъӕн ис афтӕмӕ 100% онг арӕзт нӕ махмӕ дӕр. Нырма ис хъӕуы кӕройнаг хӕдзӕртты чи сӕ уыдон кӕстӕртӕ нырма се ппӕт зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, фӕлӕ уже сӕвын райдыдтой ялварс цыдӕриддӕр хӕдзӕрттӕ ис, уыцы кӕстӕртӕм сӕвынц, ӕмӕ пайда кӕнынц. Мӕнӕу та ирӕфты куыд гӕнӕн и мӕ хъӕуы цӕрджытӕ мӕнӕ зонынц культурӕйы хӕдзар сын кӕй байгом и, уый. Нӕ зонгӕ кӕныс, фӕлӕ кӕстӕртӕ нӕ зонынц, уый сын хистӕртӕ баӕмбарын кӕны. Ӕз ма ноджы ерын ахӕм рӕстӕгмӕ как раз улӕфӕн рӕстӕг у ерыс сывӕллӕттӕн. Мӕ уый фарстамӕ уыйас хъусдард нӕ цӕуы, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ахуыр аст куы райдайа, уӕд уыцы фарста кӕронмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕнис. Хорз. Ерын ма иу хорздзинады тыххӕй дӕр зӕгъын фӕнды. Ацы аз махӕн станица Архонкӕйы Вджени стыр бӕрӕгбон, 180 азы бӕрӕгбон хӕст кӕнджысты, ӕмӕ Уый тыххӕй нӕ хицауад дӕр стыр хъусдард скодта уыцы фарста, цӕмӕй нывыл ацӕуа, ма даже бирӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр рахицӕн кодта, зӕгъгӕ, ома кӕд ма исты лӕггӕйнаг фарстатӕ мыййаг ис уыцы станицӕ, уӕд уыдон дӕр кӕронмӕ арӕзт ӕрцӕуой, ӕмӕ цӕмӕй сте культурон массон мадзӕлттӕ куы аразой, уӕд иууылдӕр нывыл ацӕуой, уый тыххӕй. Ма йӕ кӕд бӕрӕг кӕндзысты? Афӕдзы рӕстӕг? Августы. Рӕстӕджы уыдзӕнис. Мӕ стыр бузныг стӕм мах нӕ республикӕйы хицауадӕй дӕр, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй, правительствойы хицауӕй тынг сӕ хъус фӕдардтой исы фарстамӕ. Сӕ стыр бузныг стӕм, куыд районы администраци, афтӕ Архонкӕйы станицӕйы цӕрджытӕ дӕр. Уӕвгӕ августмӕ дӕр бирӕ нал и, мод нӕ хъус дардзыстӕм ӕмӕ кӕсдзыстӕм бӕрӕгбон дзы куыд ацыди. Иннӕ фарста, ӕвӕццӕгӕн, Хасан дӕумӕ уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ баст у арӕзтадимӕ. Уӕвгӕ, нӕ республикӕйы цӕрджытӕ йӕ гӕнӕн ис ӕмӕ бирӕтӕ фехъуыстаиккой. Хӕрзӕрӕджы нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕрзылди ӕппӕт районтыл дӕр ӕмӕ горӕтгӕрон куы бабӕрӕг кодта, уӕд загъта, сараздзысты дзы ӕртӕ объекты фӕндӕгтимӕ баст чи у, уыдон. Кӕд, кӕд ӕй зоныс бӕлвырддӕр, цавӕр объекттӕ сты ӕмӕ цы уыдзысты? Уыди уыцы хабар дӕр фӕндӕгты хицауимӕ зылдысты, республикӕйы фӕндӕгты хицауимӕ, ӕмӕ уыцы фӕндӕгтӕ фылдӕр сты республикӕйы фӕндӕгтӕ, ӕмӕ сӕ цӕстӕнгас аздахдзысты. Иу фӕндаг цӕуы Мӕздӕг Черменмӕ Дзӕуджыхъӕуы хсӕн. Ӕмӕ дзы хид дӕр гыццыл нарӕггомау у, ӕвӕццӕгӕн ӕй фӕтӕнгдӕр кӕнын хъӕуы. Стӕй фӕндаг Чермены хъӕуы дӕр бирӕ адӕм цӕры ӕмӕ гыццыл фӕндагмӕ базилын хъӕуы, бацалцӕг кӕнын ӕй хъӕуы, цӕмӕй йӕ арӕзтад фӕаивдӕр уа, уымӕн. Уымӕй уӕлдай иннӕ фарстатӕ бӕлвырдгонд нӕма сты, фӕлӕ фидӕнмӕ хаст уыдзысты ӕмӕ уыцы фӕндӕгтӕ кӕй снысан кодтой, уыдон фидӕны сплан кӕндзысты ӕмӕ уже сӕм цӕстӕнгас, стӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕм гӕсгӕ куыд уа гӕнӕн ма амал, уымӕ гӕсгӕ архайдзысты. Куыст сыл хӕстӕгдӕр рӕстӕг райдайдзӕн, уый дӕр нын бамбарын кодтой. Куыст хӕстӕг рӕстӕджы бӕрӕг нӕма у, уымӕн ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзты пълан конд ӕрцыди азы кӕрон, ӕмӕ дзы кӕд уымӕй уӕлдай исты ӕхцайы фӕрӕзтӕ суӕгъд уа, уӕд сӕ ацы аз дӕр байдайдзысты архайын. Стӕй гӕнӕн ма Мали ӕмӕ ахӕм адӕм дӕр архайджыты хсӕн фӕзындзӕни сӕ хи хъарутӕй йӕ кӕд саразын сӕ бон суа, ацы аз райдайынмӕ, уӕд ацы аз дӕр бавналдзысты уыцы. Бамбӕрстон, бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, сымахӕн у бон у ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ. Телефон уынут уӕ экрантыл. Табуафси, кӕд уӕм исты фарста сӕвзӕрди горӕтгӕрон районы хъӕуты тыххӕй, уӕд ӕй раттут нӕ уазджытӕм. Ӕз уын уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты сты горӕтгӕрон районы цӕрджытимӕ кусӕг хайады специалист Гаджиты Таймураз ӕмӕ горӕтгӕрон районы арӕзтады ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Хаситы Хасан. Табуафси, Гаситы Хасан. Хасан бахатыр кӕ, хорзӕхӕй уӕ бон дзурын у. Ныр та рахизӕм бӕлвырддӕр, ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй Хохы Саниба ӕмӕ Хъӕрмӕдоны фарстатӕм. Нӕ нӕ уацхӕсджытимӕ уыдыстӕм уым, хохы хъӕуты. Ӕмӕ та вообще ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ. Адӕмы цы тыхсын кӕны, уый нын фехъусын кодтой. Мӕйы фӕстӕ та уыцы ӕрмӕгмӕ бакӕсгӕйӕ дарддӕр дзуапп дӕтдзыстӕм сӕ фарстытӕн. Табуафси кӕсӕм видеоӕрмӕгмӕ. Хъолайы Тити куы ратыдта, уӕдӕй абонмӕ 16 азы рацыди. Комы фадӕттӕ скъуындӕг сты ӕмӕ бирӕ адӕм фӕлыгъдысты сӕ цӕрӕнбынӕттӕй. Фӕлӕ коммӕ цӕуын райдыдтой рӕстӕгмӕ цӕрыны тыххӕй дзы хӕдзӕрттӕ чи самадта, ахӕм адӕймӕгтӕ. Сӕ фӕллад суадзынмӕ сӕм ацы бынӕттӕй хуыздӕр ницы кӕсы. Фӕлӕ дзы сӕрдӕй-зымӕгӕй чи цӕры, уыдонмӕ ис, цӕмӕй стыхстысты, ахӕм фарстатӕ. Есенаты Алыксандр хохы Санибайы цӕры. Йӕ райгуырӕн хъӕумӕ Уӕрӕсейы ӕрыздӕхти цалдӕр азы размӕ. Йӕ хӕдзары чъылдыммӕ йӕ тыхсын кӕны газы хӕтӕл. Ӕфсӕйнаг конструкци ис зӕххыл, ӕмӕ дзы фыдбылыз ӕрцӕуынӕй тӕрсы. Ма ацы труба у действующий труба, газы цӕуы. Мам Газовиктӕ дӕр ам вӕййынц, фенынц ӕй ӕмӕ ницы кӕнынц. Ӕмӕ афтӕмӕй, мӕ зон, труба дӕр аскъуындзӕни, ӕмӕ газ рацӕудзӕни, исты фыдбылыз ӕрцӕудзӕни ам. Хохы Санибайы ӕппыныдзухдӕр чи цӕры, уыдон бирӕ не сты. Кӕйдӕрты дзы цӕуын бахъӕуы горӕтмӕ. Машинӕ кӕмӕ нӕй, уымӕн йӕ бон автобусӕй спайда кӕнын нӕу, уымӕн ӕмӕ сӕм нӕ цӕуы. Хотя бы афтӕ куы уаид, уӕртӕ Хъӕрмыдонӕй Ялты чи цӕуа, уыдон рагагъом бадзурдзысты ӕмӕ сӕ ӕрбацӕудзӕн райсомӕй уырдыгӕй аст сахатыл фӕцӕуы, ма ам авӕрдта Йосы дыууӕ ртӕ лӕджы мӕ сӕ аласта сӕ хъуыддаджы. Хохы Санибайы сӕрмӕ ӕрбынат кодта Хъӕрмӕдоны хъӕу. Бирӕуӕладзыгон хӕдзарӕн йе мбисы ничиуал цӕры. Например, в казачестве работаю летом. Хъӕуы фӕсивӕдӕн куыст нӕй, ӕмӕ бирӕтӕ гуыстӕй нуазын дӕр байдыдтой. Ӕз сӕрды рӕстӕгмӕ бацыдтӕн казачествомӕ кусынмӕ. Ӕнӕуый та ме нӕниздзинад у хъыгдард ӕмӕ мӕ арӕх фӕхъӕуы хос дӕр, фӕлӕ хъӕуы афтек нӕй. Хъӕрмӕдонмӕ цы маршруткӕ цӕуы, уый арӕх фехӕлы. Цӕуы йыл 12 азы. Уый та закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ивд ӕрцӕуа ног машинӕйыл. Ӕрбацӕуы хицау, гараж хицау, мӕ та йын запчасть ратты, мӕ цардон ӕрбацӕуы, мӕ цӕм расӕтты. Нӕ бӕззы, нӕ бӕззы автобус хъуамӕ хотя бы авд азӕй, авд азы, ӕхсӕз азы хъуамӕ йеддӕмӕ ардӕм ма цӕуа. Хӕхты ӕндӕр нӕй, уымӕн мӕ фӕндӕгтӕ ӕдвзӕр уа. Хъӕрмӕдон ӕмӕ Саниба ӕрдзы хъӕбысы ӕмбӕхст кӕй сты, уый сыл хъуамӕ хорзырдӕм зына. Ахсджиаг дзы у экологон сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнын. Уый фӕрцы фылдӕр кӕндзӕн туристты нымӕц. Уый тыххӕй ацы хъӕутӕн хъуамӕ фылдӕр ӕргом здӕхт цӕуа горӕтгӕрон районы хицауады рдыгӕй. Челдыты Зӕринӕ, Дедегкаты Сергей, Галуаты Азӕмӕт, Ирыстон ТВ. Афтӕмӕй нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ мах кӕнӕм дарддӕр нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Мӕ ныртӕккӕ дзуаппытӕ ратдзыстӕм цы видео ӕрмӕгмӕ бакастыстӕм, уый цы цӕрджытӕн сӕ фарстӕн. Райдайӕм уӕд радыгай, сын сӕ фарстӕн дзуаппытӕ дӕттӕм. Ер Хохсанибайы цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй газы хӕтӕл зӕххы хуыссы. Ӕвӕццӕгӕн йӕ бынат уым нӕй, нӕ зӕххы. Мӕ сӕ тыхсын кӕны, искуы исты фыдбылыз ӕрцӕудзӕн, зӕгъгӕ, нырма дзы газ нӕ хъары, ницы, фӕлӕ тыхсынц. Йӕ фарста йын куыд дзуапп ратдзыстӕм? Газы хӕтӕлӕн дӕр ис, чи йӕм зилы, ахӕм организацитӕ, дзуапдӕтджытӕ. Ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ мын ныр бамбӕрстам, цы уавӕры и, уый, ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ цы фембӕлдзыстӕм семӕ, науӕд аныхас кӕндзыстӕм уыцы фарстайыл. Цӕмӕй ахӕм уавӕры, стӕй йын тагъд рӕстӕджы йӕ цӕмӕй фӕстӕмӕ сцалцӕг кӕной, цы уавӕрыл дӕр баныхас кӕндзыстӕм, цӕмӕй фӕрӕвдздӕр кӕной сӕ хъуыддаг. Ӕмӕ дарддӕр ӕм ӕнӕ цӕстӕнгасӕй цӕмӕй мауал уадзой, ууыл дӕр. Науид афтӕ дӕр загътой, газы куыстуаты специалисттӕ ӕрбацыдысты, фӕракӕс-бакӕсӕм кӕнынц ӕмӕ та дам ацӕуынц иу цалдӕр хатты. Уый кӕйдӕр загъдау сӕ хорзы нысаны бӕрӕггӕнӕг нӕу, фӕлӕ куыд нӕ бон у, афтӕ сыл бацархайдзыстӕм. Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ дзы ахӕм ӕвзӕр хабарӕй дӕр дзы ницы и, ома хцайы фӕрӕзтӕ бирӕ кӕм бахъӕуа, ахӕм хабарӕй дӕр дзы ницы и. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕхӕдӕг ӕй куы нӕ скӕной, уӕддӕр уӕддӕр ын исты ӕрхъуыды кӕндзыстӕм ӕмӕ нӕхӕдӕг нӕхи ӕгъдауӕй дӕр сараздзыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах бармӕ нӕ хауы уыцы хабар, фӕлӕ кӕд сӕ цӕстӕнгас не здахой, уӕд ӕм базилдзыстӕм. Хасан, уӕд уӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕмӕ йӕ куы сцалцӕг кӕнат, уӕд ну, ахӕм быгъдуан раттут, мӕ махӕн фехъусын кӕндзыстут, ӕмӕ мах уыцы хъуыддаг хъуыддагӕн ӕвдисӕнтӕ уыдзыстӕм. О, фехъусын нӕ кӕндзыстӕм ӕнӕмӕнг уый тыххӕй, ӕмӕ кӕд афтӕ ӕвӕрд у ацы хабар, уӕд ӕнӕ кӕнгӕ нӕй. Уымӕй дӕр ма тагъд рӕстӕджы йӕ скӕнын хъӕуы. Хорз, тынг хорз, науи гаст фыдбылызтӕ ӕнцонӕй хӕссы, дызӕрдыггаг нӕу мӕ уый тыххӕй. Кӕд ма гӕнӕн и, уӕд ма йӕ гыццыл бафтаудзынӕн. Мӕнӕн тӕккӕ абон дӕр хъӕуы администрацийы хицауимӕ ныхас уыд висы фарстайы тыххӕй, газы хӕтӕлы тыххӕй. Мӕ вывезе ныридӕгӕн базыдта специалисттимӕ, мӕ хӕстӕгдӕр бонты хӕстӕгдӕр бонты везе арӕзт уыдзӕнис. Иттӕг хорз, уыд Хохсани байцӕрджытыл хорздзинад ӕрцӕудзӕн. Ввахс рӕстӕджы сӕвджын арӕзт. Хорз. Иннӕ фарста. Хохы Санибайы автобус, Санибамӕ автобус нӕ цӕуы. Ирӕй мах куыд базыдтам, ӕрдӕбонӕй цӕстуынгармӕджы дӕр загътой, Хъӕрмӕдонмӕ чи цӕуы, уыцы маршрутон. Таксийӕн афтӕ гӕнӕн и, кӕнӕ та автобусӕн, цӕмӕй йӕ фӕндаг ракӕна хохы Санибайыл, цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕ нӕ, кӕд дам гӕнӕн ис, уӕд. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы цӕрджыты дӕр хохы Санибайӕ аласа дарддӕр Хъӕрмӕдоны, уый фӕстӕ та Дзӕуджыхъӕумӕ кӕдӕм сӕ хъӕуы, уырдӕм. Ӕмӕ фӕстӕмӕ дӕр афтӕ. Иосы фарста алыг кӕнӕн куыд и, цӕмӕй хохы Санибамӕ дӕр цӕуа ӕхсӕнадон транспорт. Цӕрджытӕ дзы нӕуый бирӕ нал и, ӕрдзы фылдӕр сты ӕрбацӕуӕггаг адӕм. Нӕ, нӕуый та нын куыд загътой, афтӕмӕй ма дзы уым ӕппынӕдзух чи фӕцӕры, ахӕмтӕ ис 5 хӕдзары онг. Иннӕтӕм Висы фарстайӕн мын мӕнӕн мӕ бон у сдзуапп кӕнын у ахӕм хуызы. Нырма уал зӕгъдзыстӕм Хъӕрмыдоны хъӕуы тыххӕй. Хъӕрмыдоны хъӕумӕ абоны бон транспорт цӕуы, мӕй лӕггад кӕны Октябры хъӕуы цы автотранспортон куыстуат ис, уый. Мӕ уырдӕм ӕрвылбон дӕр цӕуы маршрутный такси. Мӕ лӕггад кӕны хъӕуы цӕрджытӕн. Абоны онг махмӕ, куыд администрацимӕ, афтӕ автотранспортон куыстуатмӕ дӕр хъаст не рбацыдис, ӕвзӕр куысты тыххӕй ницы хъаст ӕрбацыдис. Мӕ горнисани бамӕ хауы висы фарстатӕ. Абон дӕр мын ныхас уыдис висы автотранспортон куыстуатимӕ, мах куыд зонӕм, афтӕмӕй хохаг Санибайӕн та лӕггад кӕны автоколонна хуыйны Владикавказы 12-10. Мӕ уыдон хохаг Санибай цӕрджытӕн сӕхи домӕнмӕ гӕсгӕ нӕхъӕн хъазы мидӕг сӕ нӕ хъӕуы транспорт, бӕлццӕттӕласӕн транспорт, фӕлӕ сӕ домӕн афтӕ у рагуалдзӕгӕй фӕззӕгмӕ. Мӕ мын ӕй куыд бамбарын кодтой. Ома цӕмӕй рагуалдзӕгӕй фӕззӕгмӕ хохы Санибамӕ цӕуа транспорт. Ма сӕм нӕ цӕуы? Цӕуы, абон мын ӕй загътой, бабон мын ӕй бамбарын кодтой. Ерын кӕд мыййаг мӕнӕн раст нӕ бамбарын кодтой, уӕд ми мах сбӕрӕг кӕндзыстӕм мӕ сымахӕн дӕр вӕччӕн фехъусын кӕндзыстӕм, цӕрджытӕн дӕр ӕй фехъусын кӕндзыстӕм, мама гӕнӕн искӕмӕн ӕфхӕрды ныхас дӕр зӕгъӕм. Таймураз, ӕз ныхас кодтон администрацийы кусджытимӕ Хохсанибайы. Нӕ? Мӕ сӕ дыккаг хатт дӕр ма бафарстон, автобус уӕм цӕуы ӕви нӕ цӕуы? Мӕ мын загътой, нӕ цӕуы. Мӕнӕн мӕнмӕ цы информацийӕ уымӕ гӕсгӕ сӕм ссӕуы сабатмӕ, хуыцаубоны сабаты сӕ райсомӕй аласы, ӕвӕццӕгӕн дачный участоктӕ ис бирӕтӕ, мӕ уым фӕвӕййынц выходнойты ӕмӕ сӕ хуыцаубоны изӕры раласы. Сабаты ма хуыцаубон уый у къуыри иу хатт, нӕ? Ну, улӕфӕн бонты фӕлладуадзӕн бонты спайда кӕнынц. Ӕви сӕ домӕнмӕ гӕсгӕ. Ома цӕрджытӕ афтӕ фӕндыди? О, сӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕн ӕй афтӕ бамбарын кодтой. Хорз, ацы ныхӕстыл нӕ ныхас форумым тӕккӕ рекламӕ уыдзӕн, фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕ Комӕй-коммӕ. Абон ныхас кӕнӕм горӕтгӕрон районыл. Бӕлвырддӕр та нӕ уацхӕсджытӕ бабӕрӕг кодтой Хохы Саниба ӕмӕ Хъӕрмӕдон. Ӕмӕ уый тыххӕй нӕ цӕстӕнгас, не ргом тынгдӕр уырдӕм аздӕхтам. Фӕлӕ уӕ бон дзурын у ӕппӕт районы хъӕуты фарстатыл дӕр. Кӕдом фарста сывзӕрди, уӕд та бафсер бадзурут не студийы телефонмӕ, йӕ номыртӕ йын уынут уӕ экраныл. Дарддӕр нӕ ныхас акӕндзыстӕм, нӕ Таймураз фӕурӕдтам ныхас Хохсанибамӕ автотранспорт кӕй нӕ цӕуы, уый тыххӕй, фӕлӕ зӕгъыс, ис ахӕм куыстуат, 12 дӕс, уыдон сын лӕггад кӕнынц, фӕлӕ сӕм цӕуынц ӕрмӕстдӕр сабатмӕ хуыцаубоны. Цӕрджыты та фӕнды, цӕмӕй сӕм арӕхдӕр цӕуа автотранспорт. Куыд йӕ афтӕ скӕнӕн, ӕрмӕст хӕрзцыбырӕй нӕ, цӕмӕй сӕм транспорт цӕуа къуыри дӕргъы? Ацы фарстамӕ ма ис бафтауӕн. Абон ныхас кодтон ис фарстайыл дӕр нӕ районы мидӕг цы автотранспортон куыстуаты уыдон хицауимӕ. Мӕ мын уый афтӕ зӕгъы, абоны бон, дам, хохы Санибайы лӕггад кӕны, мӕнӕ ис автоколонна 12-10, мӕ уый та у республикӕйы промышленностмӕ, транспорты министрадмӕ хауы. Мӕ зӕгъгӕ, дам, кӕд хъӕуы цӕрджытӕ дӕр ӕмӕ районы администрацийӕ дӕр бахатой вице-министрадмӕ ӕмӕ йӕ радӕттой, цӕмӕй сӕ вице-фарста мах лыг кӕнӕм нӕ районы, уӕд, зӕгъы районы автотранспортон Куыстуаты хицау, уӕд там сӕ цыдӕриддӕр график устраивать кӕны, ӕви дам сын мах сараздзыстӕм. Мӕнӕ уый уымӕн гӕнӕн ис, ӕмӕ уыцы автотранспортон куыстуат йӕ бартӕ радта сымахӕн районӕн. Ис гӕнӕн, раздӕр дӕр мах район обслуживать кодта Вишехъӕуы. Ома цӕмӕдӕр гӕсгӕ алӕвӕрдтой уырдӕм. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр уаид уымӕ, мӕнӕ уый дӕр нӕхи районы адӕм сты, нӕхи районы хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн сӕм зӕрдӕбынӕй дӕр нӕ цӕстӕ дарджыстӕм. Сӕм ис лыккӕйнаг фарста. Хорз уыд каст уыдзӕни сымах уӕ бадзырд кӕд баивдзыстут, кӕд ӕй бафысдзыстут, уымӕ. Таймуразы мӕ Хасан, куыд мын зӕгъынц, афтӕмӕй нӕм ӕрбадзырдтой нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ ӕмӕ сын ныхасы бар дӕттӕм. Алло, уӕ изӕр хорз? Уӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Мӕ ном у Сослан, мӕм иу фарстайы. Табуафси, Сослан. Донгӕроны нӕй рӕвдауӕндон. Хъӕуты та, хъӕуы та ис бирӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ фӕласӕм горӕтмӕ. Донгӕроны садик кӕд сараздзысты? Ага, бамбӕрстам. Фехъуыстат фарста? Фехъуыстам фарста. Донгӕроны рӕвдауӕн дон нӕй? Нӕй дзы архайдыл цӕуы пълӕнттӕм хастгонд сты рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ йӕ ӕмбарӕм, алцӕуыл дӕр къух нӕ хӕсдзӕни иу хаттӕн. Ӕмӕ хцайы фӕрӕзтӕм гӕсгӕ нын куыд уа гӕнӕн, афтӕ йӕ бахӕсдзыстӕм. Ис алыгъуызон программӕтӕ ӕмӕ цы нӕ бон куыд вӕййы, сӕ миниуджытӕм гӕсгӕ куыд фӕхӕццӕ кӕнынц уырдӕм, афтӕмӕй сӕ бафтауӕм уырдӕм уыцы программӕты ӕмӕ дзы архайӕм. Ӕмӕ донгӕроны рӕвдауӕндон дӕр дзы бафтаудзыстӕм ӕмӕ йӕ уӕд уже амал кӕндзыстӕм. Кӕдмӕ цӕудзӕни рӕстӕг, уый тыххӕй мӕ фидӕн дӕр ахӕм ныхас у мӕ 5 аз фӕстӕ дӕр вӕййы, иннӕ аз дӕр гӕнӕн ма амал уа ӕмӕ йӕм ӕркӕсдзыстӕм. Куыд уа гӕнӕн ма амал мӕ афтӕмӕй бахӕсдзыстӕм. Ома бӕрӕг нӕма у, нырма нӕ бон зӕгъын нӕу, кӕдӕй райдайдзысты аразын? Нӕу, нӕу, нӕ бонӕй зӕгъын нӕу, уымӕ гӕсгӕ мӕ дзы гыццыл фылдӕр сывӕллӕттӕ кӕм и, ахӕм хъӕутӕ дӕр ӕмӕ уыдон сты фыццаджыдӕр вӕрд. Адон та гыццыл фӕстиатдӕр сты, фӕлӕ сӕ ӕппаргӕ нӕ кӕнӕм нӕхицӕй, массажгӕнӕн ӕмӕ афтӕ тагъддӕрӕй саразын кӕндзыстӕм. Дарддӕр дыккаг ӕрбадзурӕг нӕ студимӕ ныхасы бар ын дӕттӕм. Алло, дӕ изӕр хорз. Алло, салам, изӕртӕ хорз. Мӕнӕ Хъӕрмӕдоны фӕсивӕдӕй уӕм дзурын, мӕ мыггаг Бестаутӕй у Азӕмӕт мӕ ном. Ӕмӕ мӕнӕ маршруткӕйы тыххӕй дзырдтой, хотя ам куы уыдысты, уӕд сын дзырдтой фӕндаджы тыххӕй дӕр. Мӕ уыцы фӕндагӕн куыд кӕнгӕ у? Ага. Ома фӕндаг цалцӕг о цалцӕг кӕнинаг кӕй уый федтам фӕндаг, нӕ? Уый тыххӕй зӕгъыс Азӕмӕт? Кастӕн, о, кастӕн, ма афтиддӕр маршруткӕйы кой скодтат, фӕлӕ дзы фӕндаджы кой нӕ уыди. Уыцы фӕндагӕн ӕртӕ машинӕйы уже ныппырх кодтон, уыцы къӕдзӕхты бынты цӕугӕйӕ дуртӕ дӕр кӕлынц, фӕндаг дӕр ӕвзӕр. Азӕмӕт, бузныг дӕ фарстайӕн, стӕй дӕ кӕй нӕ аирвӕзти, уый тыххӕй дӕр дын уӕлдай бузныг. О, мӕ ноджы ӕхсӕвыгон освещени не ппындӕр. Мӕм освещенийы тыххӕй дӕр мӕ фӕнды базонын. Хорз, тӕккӕ уыцы фарста ратдзыстӕм иууылдӕр. Хъӕрмӕдоны, о. Бузныг, Азӕмӕт, табуафси. Фӕндаджы кой рал ракӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн, рухсы тыххӕй дӕр зӕгъдзыстӕм, фӕлӕ фӕндаг у республикӕйы фӕндаг ӕмӕ йӕ куыд зонын, афтӕ цалцӕг кӕнынц афӕдзы дӕргъы куыд сӕ бон вӕййы, уый тыххӕй ӕмӕ Хъӕрмӕдоны фӕндагӕй пайда кӕнынц канд Ирыстоны адӕм нӕ, фӕлӕ нӕм бирӕ ӕрцӕуӕг адӕм дӕр вӕййы. Ӕмӕ йыл асфальтгонд нӕу фӕндаг, фӕлӕ хуырфӕндаг у ӕмӕ зылд цӕуы афӕдз дыууӕ хатты дӕр ӕм базилынц, цас сӕ бон вӕййы хуырфӕндагмӕ, афтӕмӕй. Ӕмӕ ныртӕккӕ цас ӕй зонын, уый бӕрц мӕнӕ дзы бӕрӕгбӕттӕ дӕр уыди, табу сын уӕдмӕ гыццыл сӕм базылдысты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕдзухдӕр хохы фӕндӕгтӕм афтӕ зилӕн нӕй, асфальтыл сахуыр вӕййӕм, фӕлӕ хохы фӕндӕгтӕ та сты гыццыл ӕндӕр хабар, ӕмӕ дзы алкӕм дӕр асфальт саразӕн нӕй. Хасан, бахатыр кӕна дӕ ныхас разӕй. Мах уырдӕм куы цыдыстӕм, нӕ, уӕд дзы фӕндагӕн йӕ кой дӕр нӕй. Ма асфальтӕн. Уыди иууылдӕр хурфӕндаг. О, ӕмӕ уым афтӕ нӕ зӕгъыс, дыууазӕй дыууазмӕ базилӕм. Асфальты кой дзы нӕ уыди? Асфальты кой дзы нӕй, уый тыххӕй ӕмӕ ӕрмӕст горӕтгӕрон районы нӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ, фӕлӕ Ирыстоны дӕр зын у уыцы хабаримӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хохы фӕндагмӕ гыццыл растдӕр уаид хуырфӕндӕгтӕм куы зиликкам ӕмӕ сӕм куы цалцӕг кӕниккам, куыд сты, афтӕмӕй уал. Уый тыххӕй ма асфальт дӕр бирӕ пайда не рхӕссы. Кӕсӕм ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр, нӕ адӕм фесафынц сӕхи, хъыгагӕн. Уый тыххӕй ӕмӕ ацы машинӕты скоростмӕ нал кӕсынц ӕмӕ вӕййы гыццыл бирӕ фыдбылызтӕ. Ома ды раст бамбӕрстон, сымахӕй барӕй нӕ цалцӕг кӕнут, ома дзы асфальт барӕй не вӕрут, цӕмӕй дзы фыдбылызтӕ къаддӕр цӕуа? Барӕй дӕр зӕгъӕн нӕй, барӕй дӕр зӕгъӕн нӕй, гӕнӕн ма амал нын куы уаид, уӕд ӕвӕццӕгӕн скӕниккой республикӕйы фӕндаг уымӕ сӕ скӕниккой, фӕлӕ сӕм зилӕм, цӕмӕй гыццыл аипдӕр уой фӕндагы уавӕртӕ уымӕ. Ӕмӕ куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕзилынц сӕм, ома сӕ сӕрыл нӕ хӕцын, фӕлӕ зылд сӕм цӕуы. Афӕдз иу хатт, науӕд дыууӕ хатт дӕр вӕййы, базилынц сӕм. Ӕнхъӕлмӕ та кӕсдзыстӕм уӕд нӕ телевизормӕ кӕсты фарстытӕм. Мӕнӕ ма рухсы тыххӕй дӕр загътой, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уымӕн дӕр ӕххӕст кӕд гӕнӕн Уый Хъӕрмӕдоны, о. Хъӕрмӕдоны хуылфы. Хъӕрмӕдоны рухс быдыры куыд сахуыр стӕм, уынгтыл рухс ссудзӕн. Хъӕрмӕдоны бынтон афтӕ нӕу, хӕдзӕрттӕ кӕрӕдзийӕ сты дӕрддзӕф ӕмӕ телыхъӕд, алы телыхъӕдмӕ дӕр нӕ бон рухс бауадзын гӕнӕн ма амал нӕй. Стӕй уыцы фарста у хъӕуыхицауы фарста, ӕмӕ йӕ мах цас зонӕм, уыйбӕрц ранӕй-рӕтты дзы и, ахсджиагдӕр кӕм у абоны бон, уыцы рӕтты. Фӕлӕ ма архайд цӕуы, ӕмӕ цас йӕ бон уа хъӕуыхицауӕн, уыйас фылдӕр телыхъӕдтыл бафтаудзӕни. Ома, хъӕуы йӕ сымах ӕххуысы зӕй афтӕ бамбӕрстон. Стӕй мах цы уынджы кой кӕнӕм, нӕ? Мах кӕм уыдыстӕм, нӕ? Уым уыди ӕрмӕстдӕр бирӕуӕладзыгон, иу бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Кӕдӕй хъуыды кӕнод 60 фатеры кӕм и, фӕлӕ дзы се мбис дӕр нал цӕрынц. Мӕ уыцы уынджы, уыцы хӕдзары фатертӕ кӕм сты, уыцы уынджы иу телыхъӕдтӕ ис, фӕлӕ дзы иу ран дӕр цырагъ нӕ судзы. Ӕмӕ уый кой кӕнынц ныртӕккӕ цӕрджытӕ. Хицӕн хӕдзӕртты нӕ, фӕлӕ мӕнӕ уыцы бирӕфатерон хӕдзар кӕм и, уыцы кӕрты иу цырагъ дӕр нӕй. Ӕхсӕвы нӕ судзынц, йе рсӕм цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕй ӕмӕ тыхстдзинӕдтӕй уый фӕдыл, уый тыххӕй байхъусдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр нӕ цӕрджыты ӕрфарст, цы ӕрфарст сын сарӕзтам, еумӕ уӕвгӕ уый фӕстӕ дӕр нӕ ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзынӕн, цӕмӕй нын плазмӕмӕ ракӕной цӕрджыты цы хъӕзтытӕ фехъусын кодтой, уый ӕмӕ сын фӕстӕ дзуапп ратдзыстӕм. Нӕ табуафси уӕд кӕсӕм плазмӕмӕ. Иннӕмӕй та ма мӕ фӕнды йӕ уый зӕгъын, ӕнӕмӕнг хъусӕм, ома хӕхбӕсты хъӕуты амбулаторитӕ, меди дохтырдзинады ххуыс. Ӕмӕ сӕрмагондӕй афтӕ нӕ зӕгъӕм, ам клиникӕ саразӕт, уыдис нӕм раджы Советон Цӕдисы рӕстӕджы амбулатори, ныр дӕр ма дӕлӕ йӕ систӕ сты. Фӕлӕ районӕй участковый дохтырмӕ цавӕр у ацы хъӕутыл афӕдзы рдӕг иу зылд ӕркӕн, ис дзы, чи зоны, ӕгӕр ацӕргӕ адӕм, кӕцытӕ ис, ӕвӕццӕгӕн, ахӕмтӕ иунӕгӕй цӕрынц ӕмӕ сӕм ӕркӕсы. Цырӕгътӕ нӕм нӕй, фӕлӕ нӕ цыдӕр одентӕ уромынц. Афтӕ зӕгъынц, одентӕ дам хъуамӕ уромой сӕ тыххӕй. Одентӕ обществе мӕнӕ уынджы. Мӕнӕм нӕй, свет дӕр нӕм нӕй, иу ран дӕр нӕм ницы. Афтӕ ничи дӕ цӕст куы акъаха, куы фесуӕд дӕр дын нӕй. Танк ӕрбацӕуынц шакалтӕ. Талынг, конечно, талынг у ам адӕммӕ. Дӕлӕ уордӕм цыдысты, раздӕр ме сыхгӕдтам. Бакастыстӕм Ирацы фарстытӕм, цӕрджыты фарстытӕм. Цалынмӕ мах видеом ӕрмӕгмӕ кастыстӕм, уӕдмӕ ма нӕм мӕм ӕрбахастой иннӕ цӕрджытӕй дӕр фарстытӕ, мӕнӕ сыфтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уыдон сты йӕ бон эфирмӕ рацӕуын кӕй нӕ бафӕндыди, кӕнӕ кӕмӕ нӕ баци, уыдонмӕ уыдоныл дӕр уӕддӕр ныхас кӕндзыстӕм, нӕ? Фӕлӕ уал ныр аныхас кӕнӕм уӕд уыцы цырӕгъты цырӕгътыл. Нӕй дзы цырӕгътӕ, ӕмӕ ма ноджы афтӕ зӕгъынц, ӕхсӕвыгон сӕм хъӕдтӕй, хӕхтӕй цӕуынц хъӕддаг куыйтӕ, шакалтӕ кӕй хонынц, уыдоны. Мӕ сӕ адӕм тӕрсынц, уымӕн ӕмӕ сӕ тӕссаг у сывӕллӕттӕн дӕр, хистӕртӕн дӕр, уӕлдайдӕр та ныр сӕрдыгон фӕфылдӕр сты горӕтӕй Хъӕрмӕдонмӕ фӕлладуадзынмӕ чи рцыди, уыдоны нымӕц. Мӕ табуафсийы раз хъуыддаджы фӕдыл та цы зӕгъдзыстӕм? Цырӕгътӕм цы, куыд ӕй загътон гыццыл раздӕр дӕр, афтӕ хъӕуыхицау сӕм кӕсы ӕмӕ ма ӕдыппӕт иумӕ дӕр сӕм ӕркӕсдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, мах ӕххуыс кӕд сӕ бахъӕуа, уӕд сӕм фӕкӕсдзыстӕм уыцы цырӕгътӕ. Мӕнӕ бирӕ уӕладзыгон хӕдзар кӕм и, уым кӕд фылдӕр адӕм цӕры, уӕд уый цурӕй уӕддӕр сцалцӕг Фӕсивӕд сӕхӕдӕг афтӕ зӕгъынц, мах дам сӕ зилгӕ дӕр ныккӕндзыстӕм. Ӕрмӕст нын сӕ спълан кӕнӕд, цӕмӕй дзы ток цӕуа, электрон тыхмӕ афтӕ дарддӕр цырӕгътӕ куыд уой, нӕхӕдӕг дам сӕ зилгӕ дӕр бакӕндзыстӕм. Уый дӕр хорз у, кӕй хъӕуы адӕм сӕхӕдӕг тынгдӕр кӕй тыхсынц, уый. Фӕкӕсынмӕ дӕр рӕвдз кӕй сты, уый дӕр хорз у, фӕлӕ ӕркӕсдзыстӕм йе хцайы фӕрӕзтӕм дӕр хъӕуыхицауӕн ӕмӕ йӕм кӕд исты мӕй фӕкӕсын нӕ бон уа, уӕд ӕм нӕ хъус фӕдардзысты. Хорз, тӕккӕ хъӕддаг куыйты тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм. Таймураз бахатыр кӕ, телефонӕй нӕм ӕрбадзырдтой ӕмӕ уал ныхасы бар уыдонӕн раттӕм. Табуафси, эфиры стут? Уе зӕр хорз. Уе зӕр хорз. Мӕм дзурӕм Хъахъхъӕдурӕй, Хӕбӕлатӕй. Ис мӕм ахӕм фарста. Хъӕу сывӕллӕттӕ цӕмӕй хъазой, уый сын нӕй. Горӕти алы остановкӕй дӕр, алы переулкы дӕр уыцы детский развлекательный это комплекстӕ, уыцы площадкӕтӕ ӕмӕ зӕгъын, ау хъӕутӕм цӕмӕй рацӕуой ӕмӕ исти фена, хъӕу сывӕллӕттӕ цӕмӕй заниматься кӕнынц, цӕмӕй развлекаться кӕнынц, уый. Стыр бузныг. Бузныг. Рацӕут ӕмӕ фенут, хъӕуы сывӕллӕттӕ куыд сӕхи куыд ирхӕфсынц, уый нӕ Хъахъхъӕдуры нӕй фӕлладуадзӕн фӕз. Ма уый канд Хъахъхъӕдуры нӕ, фӕлӕ ӕндӕр рӕтты дӕр. Уӕ бон у исты ацы комментарий зӕгъын, уӕ хъуыдытӕ зӕгъын? Нӕ бон у зӕгъын дӕр, рӕсугъдгӕйӕ Хъахъхъӕдуры тыххӕй нӕ зӕгъдзыстӕм, нӕ бонӕй зӕгъын нӕу, ӕвӕццӕгӕн, растдӕр нӕ уыдзӕн искӕй бӕсты куы дзурӕм, уӕд, фӕлӕ Адӕм сӕ хъаст нӕ уый о. Раст у хъаст иуӕй, уый тыххӕй ма нӕ сабитыл нӕхӕдӕг куы нӕ батыхсӕм, уӕд сыл ничи батыхсдзӕни, ӕмӕ хъазӕн фӕстӕдӕр сын куы нӕ уа, уӕд сӕхи кӕй ирхӕфсой, уый дӕр нӕ уыдзӕни. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыдонӕн дӕр ис алыгъуызон программӕтӕ. Ӕмӕ хай дӕр къаддӕр хъӕу куы уа ӕмӕ дзы 5, 10, 15 адӕм сывӕллоны тыххӕй фыццаджыдӕр нӕ сывӕрдзынӕ, ӕвӕццӕгӕн, пъланы, фӕлӕ фылдӕр сӕдӕйы бӕрц, науӕд фӕндзайы бӕрц куы уой, уӕд ӕнцондӕр у уыдонӕн саразын уыцы хъазӕн фӕз. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ бафтауын хъӕуы алы хъӕуы дӕр федералон программӕты. Ис цахӕмтӕ дӕр ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ уый архайын Хорз, Хасан, бузныг. Уӕд Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕн нӕ бон куыд у, афтӕ зӕгъдзыстӕм мах, нӕ телекомпанийы номӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг уӕм уӕд мах ацӕудзыстӕм ӕмӕ фендзыстӕм Хъахъхъӕдуры сывӕллӕттӕ сӕхи куыд ирхӕфсынц ӕмӕ цы уавӕрты цӕрынц, уый. Уый у нӕ бӕгъдуан, сымахмӕ дӕр бахӕццӕ уыдзыстӕм. Ныр та рекламӕ, уый фӕстӕ та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, программӕ Комӕй коммӕ кӕсут сымах. Абон ныхас кӕнӕм горӕтгӕрон районыл, бӕлвырддӕр та Хох Саниба ӕмӕ Хъӕрмӕдоныл. Уӕвгӕ иннӕ хъӕутыл дӕр ӕрзилдзыстӕм горӕтгӕрон районты, фӕлӕ мах бабӕрӕг кодтам уыцы дыууӕ хъӕуы. Уӕвгӕ кӕдом исты ӕвӕр фарстатӕ ис районы хъӕутимӕ баст, уӕд табуафси ӕрбадзурут не студийы телефонмӕ ӕмӕ уын дзуапп ратдзысты нӕ уазджытӕ. Уыдон та сты горӕтгӕрон районы цӕрджытимӕ кусӕг хайады сӕргълӕууӕг Гӕджиты Таймураз ӕмӕ горӕтгӕрон районы арӕзтады ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг. Гаситы Хасан. Ӕрдӕбоны ныхас баурӕдтам Хъӕрмӕдоны цырӕгътӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй сӕм ӕдасӕй цӕуынц хъӕддаг куыйтӕ, шакалтӕ кӕй хонынц, уый адӕм сӕдас не сты. Табуафси уыимӕ фарста лыггонд куыд цӕудзӕни? Стӕй йын куыд Куыдӕй уынӕм, афтӕмӕй бирӕ риссаг фарстатӕ ис Хъӕрмыдонӕн. Мӕ вӕдчӕн цы се ппӕтӕн афтӕ виппайды аразӕн дӕр нӕй. Районы администраци ӕмӕ хъӕуы администраци дӕр сӕ зонӕм иууылдӕр, фӕлӕ сӕ вӕдчӕн садӕггай, сабыргай арӕзт ӕрцӕуджысты уыцы лыггӕнинаг фарстатӕ. Ерынджы зӕгъджынӕн вӕдчӕн мӕнӕ тагъд ӕххуысы, медицинон ӕххуысы фарстаты тыххӕй цалдӕр ныхас зӕгъджынӕн. Ермахан Хъӕрмыдоны ис мӕнӕ ФАП-тӕ кӕй хонынц фельдшерско-акушерский пункт, ӕви нын ис уым. Ӕмӕ вӕдчӕн сын фыццаг гыццыл ӕххуыс кӕд исчи фӕтыхсын байдайы, уӕд сын уыдон кӕнынц. Дарддӕр ма нын Дӕргъӕвсы хъӕуы ис амбулатория. Амбулаторияйы та нын ис машинӕ дӕр ӕмӕ дохтыр дӕр. Кӕсытӕ лӕггад кӕнынц Хъӕрмыдоны цӕрджытӕн дӕр ӕмӕ сӕхи хъӕуы цӕрджытӕн дӕр. Фӕлӕ афтӕ зӕгъӕн, цы гӕррӕгмӕ дам, ӕрдӕм дзырдӕн зӕгъӕн бадзырдтам, уӕд ӕгӕррӕгмӕ ӕрбахӕццӕ вӕййы тагъд ӕххуысы. Уый тыххӕй мах уже фарста вӕрджыстӕм, сӕ хистӕртимӕ мӕ ныхас кӕнджыстӕм, уымӕн ма уым стыр бирӕ нӕй расстояние се хсӕн, ма хъуамӕ уый рӕстӕг ма хардз кӕниккой. Мӕ вӕццӕгӕн, куы базурын байдайын, тагъд ӕххуысы тыххӕй, уӕд сӕм фыццаг бацӕуын сӕ амбулаторийӕ, машинӕ, дохтыр сӕм бацӕуын ӕмӕ сын фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын чырыдон. Мӕ кӕд вӕййы хъӕуы мидӕг ахӕм исты уӕззау рынчын, уӕд уыдон уже сӕхӕдӕг азурын байдайынц, республикӕйы сӕ центр сарӕзтой станция скорой помощи. О, мӕ ерын махӕн нӕхи районы висе куыстуат уже нал ис. Бадинӕ фонд участокы нӕ районы тагъды хуысы участоктӕ. Мӕн сӕ махӕй систой, мӕ сӕ радтой централизованно горӕтмӕ. О, мӕ ерын хъӕуы сӕрджыты бахъӕуы горӕтмӕ дзурын, цӕмӕй сӕм уым тагъды хуысы машинӕ Уый ма уавӕр куыд у, уый тыххӕй дзурыс. Фӕлӕ Таймураз, уӕддӕр раздӕхӕм фӕстӕмӕ мӕн тынгдӕр тыхсын кӕны, уӕвгӕ мӕн нӕ фӕлӕ Хъӕрмыдоны цӕрджыты дӕр уыцы хъӕддаг куыйты фарста. Уыцы хъӕддаг куыйты фарстайы тыххӕй та уын зӕгъдзынӕн, мӕнӕ районы уыцы ахӕм куыстуат нӕй, уыцы фарста чи алыг кӕна. Фӕлӕ нӕ уӕддӕр ныфс и, ӕмӕ ӕндӕр хуызы нӕ бон бавджын алыг кӕнын. Уый та у Мах дӕхӕдӕг дӕр районы администрацимӕ, хъӕуы администраци дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бахатдзыстӕм нӕ республикӕйы экологион ӕмӕ ӕрдзон уавӕрты министрад чи у, уымӕ, уыдонӕн сӕ дӕлбар ис сонӕтты хӕдзарадон кусджытӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн нын уыдон баххуыс кӕндзысты уыцы фарста алыг кӕнынӕн. Мӕ Хъӕрмыдоны цӕрджытӕ Мӕнӕ улӕфджытӕ ӕвӕццӕгӕн ӕдасы мидӕг уыдысты. О, иугӕр ма ууыл дӕр дзурӕм ӕмӕ хӕххон районтӕй саразӕм туристон, туристтӕ сӕм куыд цӕуой, ахӕм бынӕттӕ, уӕд уыцы фарстатыл дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Уӕвгӕ канд туристты тыххӕй нӕ, фӕлӕ фыццаджыдӕр цӕрджыты тыххӕй хъуамӕ дӕсӕй цӕрой кӕм сты, уым. Кӕйты дӕр ма чидӕр хӕххон хъӕуты цӕры ӕмӕ сӕ ацӕуын нӕ фӕнды, уыдонӕн стыр бузныг уый тыххӕй, сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Нӕй, ӕвӕццӕгӕн, кӕронмӕ кӕндзыстӕм ис фарста. О, Ерма иннӕ ахӕм фарста, уый дӕр Хъӕрмӕдоны цӕрджыты сывӕллӕттӕ дзы бирӕ ис. Ӕрдӕбонӕй видеоӕрмӕгӕй дӕр федтам, разгъор-базгъор кӕнынц, фӕлӕ кӕм хъазой, ахӕм бынат сын нӕй, спортивон фӕз, хъазӕн фӕз. Ер тынг зын алыг кӕнын у, цӕмӕй сын кӕрты сӕвӕрой цалдӕр хъилаугӕнӕны, фӕз радих кӕной, уӕвгӕ дзы зӕххытӕ фаг и. Мӕмӕ гӕсгӕ. Ууыл, ӕцӕгӕн, гыццыл раздӕр дӕр ма ныхас кодтам, нӕ хъахъхъӕдурӕй чи ӕрбадзырдта, уымӕн ӕнӕбарӕй афтӕ дзуапп дӕр радтам. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы хъӕуы хъазӕн фӕз саразынмӕ хъӕуы тагъд рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, саразын, фӕлӕ дзы дӕс онг сывӕллоны ӕдзух чи цӕры, ахӕм уымӕй фылдӕр нӕй нымадӕй. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сӕрдыгон фӕфылдӕр вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ улӕфӕн бонтӕ вӕййы ӕмӕ хъӕутӕм ссӕуынц, хохы хъӕутӕм уым фӕулӕфынц. Ӕмӕ сӕ сбӕлвырд кӕндзыстӕм, куыд нӕ бон уа, уымӕ гӕсгӕ йӕ ркӕсдзыстӕм ма уыцы хабармӕ. Фӕлӕ ӕрдӕбон дӕр куыд загътон, афтӕмӕй цалдӕр сывӕллоны тыххӕй фыццаджыдӕр ӕй не скӕндзынӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ лӕууынц фылдӕр сывӕллӕттӕ уыцы хъазӕн фӕзтӕм. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй та хъеллаугӕнӕнтӕ ӕмӕ гыццыл цыдӕр хъазӕн хабӕрттӕ сывӕллӕттӕн, ӕвӕццӕгӕн, дынджыр ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕ бацахсдзысты ӕмӕ сӕм нӕ цӕстӕнгас аздахдзысты ӕмӕ сыл бацархайдзысты. Ӕрны уый дӕр хохы цъасы цӕрынц сывӕллӕттӕ, уыдон цӕй аххосджын сты ӕмӕ дзы дӕр сывӕллонӕй фылдӕр нӕй, уый ӕмӕ сын не рхъуамӕ куыннӕ уа хъазӕн бынат, нӕ? Сывӕллӕттӕ уыдон хабӕрттӕ не Уыдон ницы аххосджын сты ууыл, фӕлӕ йӕм ӕркӕсдзыстӕм, хъӕуыхицауимӕ дӕр ма аныхас кӕндзыстӕм уыцы фарстайыл сбӕлвырд кӕндзыстӕм. Хорз, Хасан, бакӕсдзыстӕм ныртӕккӕ уӕд нӕ дыккаг чысыл ӕрфарстмӕ. Кӕсӕм экрантӕм, табуафси, дарддӕр хъусӕм цӕрджыты, ма ноджыдӕр цы тыхсын кӕны, уымӕ. Ацы хӕтӕл, ай у канализацион хӕтӕл, ис Хъӕрмӕдоны. Цӕрджытӕ нын ӕй куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй Ерӕсы дӕттӕ цӕуынц хъӕуы ӕхгӕд нӕу, ницы уӕхӕдӕг ӕй уынут нӕ, ӕмӕ канализацион дӕттӕ кӕдӕм цӕуынц, уый бӕрӕг нӕй. Уӕвгӕ хъӕуы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн зонынц, кӕдӕм араст вӕййы уыцы донӕй, фӕлӕ, зӕгъынц, изӕрыгон дымгӕ куы ракӕны, уӕд дзы сулӕфӕн нал вӕййы Хъӕрмӕдоны. Уымӕн ӕмӕ дзы, ну, хӕдӕгӕй зонд канализацион дӕттӕ цы сты, уый. Ер ацы фарста куыд йӕ алыг кӕнын, сыхгӕнын, хӕтӕл дзы сывӕрын хъӕуы, канализацион люк чи у, уый ӕрӕхгӕнын хъӕуы гомы, уый дӕр, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты ӕгъдаухӕлд уымӕ. Ну, куыд ӕй зонӕм, Хъӕрмӕдоны мӕнӕ колкӕ кӕй хонынц, уыцы куы сӕ бахъыгдардта, уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕм дон сыгъдӕггӕнӕн гӕнӕнтӕ нал и, уыди сӕм раздӕр ӕмӕ ацы канализацитӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыдӕй баззадысты. Фӕлӕ донсыгъдӕггӕнӕнтӕ куы нӕ уа, уӕд сӕ уыцы канализацитӕ дӕр сӕхӕдӕг, ӕртӕккӕ ма дзы цы хӕтӕлтӕ баззади, кусгӕйӕ уыдон сӕхӕдӕг ницы пайда хӕсдзысты. Ӕмӕ ацы фарста вӕрд у, ӕмӕ ма йыл ӕртӕккӕ архайӕм коммуналон министрадимӕ дзуапп сын сывӕрдзыстӕм. Цы уый тыххӕй мӕ тынг бирӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ агуры йӕ фӕдыл уыцы хъуыддаг, донсыгъдӕггӕнӕнтӕ. Ӕмӕ бацархайдзыстӕм иумӕйагӕй уыцы министрадимӕ. Ӕмӕ нын кӕд гӕнӕн ма амал суа, цыдӕр кӕцыдӕр федеральный программӕмӕ хауа, уырдӕм ӕй бафтауын, уӕд ӕй бафтаудзыстӕм фыццаджыдӕр, ӕмӕ уал фыццаджыдӕр уыцы донсыгъдӕггӕнӕнтӕ сцалцӕг кӕнын хъӕуы, ӕмӕ цӕй фӕстӕ та уӕд уже хӕтӕлтӕм дӕр кӕсдзыстӕм. Уый тыххӕй ӕмӕ хӕтӕлтӕ ӕртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, сыгъдӕггӕнинаг сты, фӕлӕ кӕдӕм цӕуой дарддӕр, уый сын куы нӕ уа, кӕм сӕ сыгъдӕг кӕнӕм, уый сын куы нӕ уа, уӕд уыйас пайда не рхӕсдзысты. Хорз, Хасан, уӕд ацы фарстамӕ дӕр нӕ цӕст дардзыстӕм. Ивдзинӕдтӕ дзы куы рцӕуа, уӕд та вообще хъӕуы цӕрджытӕ дӕр, сымах дӕр фехъусын нӕ кӕнут, цӕмӕй уыцы хабӕрттӕ мах дӕр равдисӕм. Ныр мӕм сымахмӕ ис ахӕм фарста. Таймураз ӕмӕ Хасан, уӕд уӕдӕр стут хъӕуы цӕрджытӕ, нӕ? Хъӕуы цӕрут. Зӕгъут-ма мын, америкаг гӕлӕбу тыхсын кӕны? Кӕм цӕрут уым? Бӕлӕстӕ, зайӕгойтӕ уӕлыварс? Америкаг гӕлӕбуйы тыххӕй мӕнӕн мӕ бон у зӕгъын, ӕз мӕхӕдӕг Сыхъӕуы Октябры хъӕуы. Сыхъӕуы сагӕй дӕр бирӕ адӕмты тыхсын кӕны, вӕдчен ис адӕммӕ хауын мӕхӕдӕг дӕр. Ирын нӕхи тыхтӕй иу архайын байдайӕм, фӕлӕ вӕдчен уый фаг нӕу. Кӕмдӕр бӕласы къалиу ралыг кӕнӕм, кӕмдӕр факелтӕ ссудзӕм, фӕлӕ уый фаг нӕу ӕвӕццӕгӕн дӕр. Мӕ стыр зиан хӕссынц хъӕуы цӕрджытӕн. Фӕлӕ ахӕм диссаджы цӕрӕгойтӕ сты мӕ ӕвӕццӕгӕн хостӕ дӕр балхӕнын байдайӕм, ӕмӕ сӕм исы хостӕ дӕр ницы тых кӕнынц. Мӕнӕн мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн бирӕ растдӕр уаид мӕ бирӕ хуыздӕр ацы фарстӕн специальный службӕйыл куы кусид, мӕ хъӕутӕ куы сдзирид, мӕ адӕмӕн дӕр куы ӕмбарын кӕниккой. Куыдӕй скуынӕг кӕнӕм ӕви уӕд бӕтчӕн нӕхӕдӕг дӕр сӕ ныххуыс кӕниккам ӕмӕ кӕд фервӕзиккам ацы Таймураз, дын тынг бӕстон дзуапп радтай, фӕлӕ дын уый фарстон исом уыцы лыггӕнинаг фарста ӕви нӕ тыхсын уӕ кӕны. Сымах дӕр Таймураз, сымах дӕр Хасан, нӕ уӕвгӕ хъӕуы цӕрджытӕ кӕй нӕ тыхсын кӕны. Кӕй нӕ тыхсын кӕны. Уый та уымӕ зӕгъын ӕмӕ нӕ уацхӕсджытӕ бабӕрӕг кодтой Раджы Сунжа. Фӕдзырдтой нӕм горӕтгӕрон районы цӕрджытӕ ӕмӕ загътой, бӕлӕсты америкаг гӕлӕбу сӕ быны скодтой, зӕгъгӕ. Ацыдыстӕм ӕмӕ федтам, уавӕр дзы куыд у, уый. Ныртӕккӕ равдисдзыстӕм сымахӕн дӕр, табуафси кӕсӕм нӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ. Нӕ республикӕйы цӕрджыты ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон кусджыты рагӕй тыхсын кӕнынц зианхӕссӕг цӕрӕгойтӕ. Мӕтых, Хъӕдгӕроны ӕмӕ Мӕздӕджы, америкаг кӕлмытӕ Ногиры. Ацы аз та уавӕр фӕкарздӕр Сунжӕйы дӕр. Зианхӕссӕг сасктимӕ, гӕлӕбутимӕ ӕмӕ кӕлмытимӕ тох кӕныны тыххӕй Советон Цӕдисы куыста сӕрмагонд службӕ «Сельхозхимия». Ныр нал ис, ӕмӕ цӕхӕрадӕттӕм зилыны тыххӕй адӕмы сӕрмагонд хостӕ хъӕуы ӕлхӕнын. Адӕм нӕ куы рбадзурынц, мӕнӕ ахӕм вредитель ис, уӕд сын мах ответ раттӕм, цӕмӕй йӕ бапырх кӕнӕм, куыд ӕй бапырх кӕнын хъӕуы, куыд ӕй бакусын хъӕуы. Ӕмӕ сын ответ нӕ раттӕм, ӕмӕ сӕ адӕм ӕцӕгӕн бакусынц. Стӕй ма дӕттӕм газеттӕм, районы газетмӕ статьятӕ. Ӕмӕ уым фыст ис алцыдӕр, цӕмӕй йӕ бакусын хъӕуы, куыд ӕй бакусын хъӕуы. Администрацийы ис химикаттӕ дӕр, фӕлӕ сӕ цӕрджытӕ не лхӕнынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хостӕ ӕвзӕрырдӕм зынынц халсартыл ӕмӕ дыргътыл. На промежутки фунджозма. Сӕгъофти сыфтӕртӕ дӕр нӕма мӕнӕ йӕ гоготӕм дӕр ӕртымбыл вӕййынц, мӕ уыдон дӕр хсӕнӕн райдауынц. Уӕдӕ сыл чырна пырх кӕнӕм, цъӕх хус дӕр сыл пырх кӕнӕм, ӕмӕ сын вообще дӕр ничи ххуыс кӕны. Мӕнӕ куыд зӕгъут фокилтӕ ӕмӕ фокилтӕ дӕр судзын байдауын. Дыстон ӕхсӕвӕ ма знон тутой хӕргӕ кодтон. Мӕ мирын лӕг бахастис, вӕртӕм ма вообще дӕр нӕ лупо кодтой, сыфтӕрыл нал ис. Мӕнӕ иу ӕхсӕвмӕ бук. Багаты Федор бӕлӕсты бынмӕ арӕх рауайы сатӕджы йӕ фӕллад суадзынмӕ, фӕлӕ йыл уайтагъддӕр бӕласӕй згъӕлын райдайынц хилджытӕ, куы йӕ цӕсгомыл ӕрхауынц, куы йӕ къухтыл. Цал азы ис стут ахӕм уавӕры? Ерын дыууӕ азы. Фарон ноджы фыддӕр уыди. Мӕ ерын дыууӕ фыддӕр уыди. Уонӕй бон тыхджындӕр кӕны. Бӕлӕстӕ фӕрынчын сты хъӕуы зӕронд скъолайы алыварс дӕр. Кӕрты цы зайӕгойтӕ ис, уыдоны сыфтӕ бахордтой ӕмӕ ныр бырынц ӕндӕр рӕтты аминас кӕнынмӕ. Поколени радты афӕдзы дӕргъ ӕрсӕрды. О, стӕй уӕд Галабучи уый рауадзы, ӕйчытӕ сывӕры, уыдонӕй та уӕд кӕлмытӕ рабырынц, мӕ хӕрын райдайынц, стӕй уӕд иу афон та фӕстӕмӕ зӕххы бынмӕ ацӕуы, кӕннод ӕмбӕхсы йӕхи мӕнӕ хӕдзӕртты ахӕм постройкӕты. Тотайты Юрий куыд зӕгъы, афтӕмӕй Сочийы уыдис сӕрмагонд ӕмбырд хъӕууонхӕдзарады кусджытимӕ ӕмӕ дзы ныхас кодтой Ирыстоныл морӕхуыз сасктӕ парахат кӕнын кӕй райдыдтой, уый тыххӕй. Кӕй зӕгъы, халсартӕй, дыргъдӕттӕй все ницы уадзы уый. Мӕ тынг фыдбылыз нахтор дӕр хӕры. Мӕ хеусы чи у, уымӕ дӕр цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Сунжӕйы цӕрджытӕ зӕгъынц, ацы аз бӕлӕстӕ дыргъ нӕ ратдзысты. Уавӕры аххосджын сты, зианхӕссӕг кӕлмытӕ дзы кӕй сбирӕ сты, уый. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ фесӕфыны кӕнӕ та сӕ фӕкъаддӕр кӕныны тыххӕй аразын хъӕуы иумӕйаг мадзӕлттӕ. Челдыты Зӕринӕ, Дедегкаты Сергей, Галуаты Азӕмӕт, Ирыстон ТВ. Америкаг гӕлӕбу мӕмӕ гӕсгӕ хохсани ба ӕма Хъӕрмӕдонмӕ афтӕ тынг нӕма схӕццӕ и, уым уыцы риссаг фарстайы нырма уал хызтысты. Фӕлӕ ма зӕгъут, сымахмӕ гӕсгӕ, ер цӕмӕй уавӕр фенцондӕр уа, фӕхуыздӕр уа, уымӕн ӕмӕ специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕ республикӕйы уавӕр тынг ӕвзӕр у. Канд горӕтгӕрон нӕ, фӕлӕ иннӕ рӕтты дӕр. Фарон, дзырдӕн зӕгъӕм, тынг бахордтой Ногир, Уымӕй размӕ Ӕрыдоны район кӕд нӕрӕдийын уӕд. Сымахмӕ гӕсгӕ, куыд хъӕуы цӕрджытӕ, афтӕ куыд ис йемӕ тох кӕнӕн? Ӕз куыд хъуыды кӕнын, уымӕ гӕсгӕ, зӕгъгӕ дӕр нӕ кодтон, ноджыдӕр ӕй фӕлхатт кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, бирӕ хуыздӕр уаид, специалисттӕ хъӕутӕм куы цӕуиккой, адӕмӕн ӕй куы ӕмбарын кӕниккой, семӕ тох кӕнын куыд хъӕуы, уый та сӕмӕ зӕгъын Бирӕгъӕдты цы хос куы балхӕнай, уӕд ӕй адӕм нӕ зонынц, уисы хос кӕдыл тынгдӕр фӕтых уыджен, йӕ пайда кӕд хуыздӕр уыдженис. Мӕ уыдон адӕм куы нӕ зоной, уӕд, конечно, зын у афтӕмӕй семӕ тох кӕнын. Ома сымахӕн ахӕм хъусынгӕнинӕгтӕ нӕй, нӕ? Нӕ уым хӕццӕ кӕнынц? Нӕ уый хъӕууонхӕдзарадон центры кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй газетты, районы газетты вӕййы сӕрмагонд ӕрмӕгмӕ фӕдзурынц, мӕнӕ йӕ рохӕй хъахъхъӕнут цӕрджытӕ, ахӕм ахӕм фыдбылыз фӕцӕуы, ӕрдзон фыдбылызӕй схонӕм нӕ, цӕрӕгойтӕ фӕтыхджын сты, зӕгъгӕ, ма цы уӕхи хъахъхъӕнут. Ахӕм хабӕрттӕ дзы вӕййы. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, фаг нӕу уый. Вӕййы, фӕлӕ фаг нӕ, мӕн дӕр ӕй зӕгъы фӕндыди, фӕлхат кӕнын нӕ фӕхъӕуы арӕх. Ноджыдӕр ма йӕ зӕгъын, кӕцыдӕр рӕстӕджы хост тынгдӕр тых кӕны, кӕцыдӕр рӕстӕджы та къаддӕр. Мӕ уыдон адӕм куы нӕ зоной, уӕд афтӕмӕй семӕ тох кӕнын у тынг зын. Ма иннӕмӕй та, куыд уӕм кӕсы, горӕты уыцы гӕлӕбутӕ сты къаддӕр бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, специалисттӕ дӕр сӕхӕдӕг афтӕ зӕгъынц, диссаг, фӕлӕ, дам, хъӕуы фылдӕр сты. Уый та цӕмӕ адӕм зивӕг кӕнынц уыдонимӕ тох кӕнынмӕ ӕви цы? Ӕви дзы зайӕгойтӕ фылдӕримӕ сыл не ххӕссынц, хъуыддаг сӕ мидӕг и? Ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ Иры сымах куыд загътат, афтӕ зайӕгойтӕ хъӕуы фылдӕр ис. Мӕ зайӕгойтӕ фылдӕр кӕм исы, уым уыдон дӕр тынгдӕр парахат кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ сын, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ кӕй бакӕнынц, уыдон дӕр хӕрын хъӕуы. Мӕ как раз ацы цъӕх сыфтӕртӕ уыдонӕн сты сӕ сӕйрагдӕр хӕринаг. Нӕ уый Сунжӕйы цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй тыхсынц раст зӕгъгӕ, уымӕй дӕр тынг. Ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, ацы аз махмӕ дыргъ нӕ уыдзӕни, зӕгъгӕ. Ерыл иннӕмӕй та специалисттӕ зӕгъынц, ис сыл бандзарӕн дӕр уыцы кӕлмытыл. Ӕмӕ иугӕр ды уыцы бӕлӕстӕ куы ндзарай, дыргъ бӕлӕстӕ нӕ, уӕд уый дыргътӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, зиан ӕрхӕсдзӕн ӕмӕ уымӕ басудздзысты. Мӕ бынтондӕр сӕм цы зади, уый дӕр ма фесӕфдзӕни. Ӕнӕмӕнгдӕр. Нӕ уый сымахӕй аразгӕ нӕу, уый фарста уый ӕмбарӕм. Ӕвӕццӕгӕн, нӕу махӕй аразгӕ дӕр, фӕлӕ ахсджиаг фарста уыцы фарста, кӕд ӕз фатеры цӕрӕг дӕн, уӕддӕр дыргътӕ ӕмӕ халсарты нӕхи цӕхӕрадоттӕй алкӕй зӕрдӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн фӕагуры. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг фарста у, мӕ ацархайын хъӕуы, мӕ ӕвӕццӕгӕн, Таймураз куыд зӕгъы, афтӕ бафтауын хъӕуы специалисттӕ дӕр ӕмӕ адӕмӕн фылдӕр дзуапп дӕттой сӕ фарстатӕн ӕмӕ куыд тох кӕнын хъӕуы уыцы цӕрӕгойтимӕ. Хорз, бузныг. Ирас хъуыддаг у сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕт саразинаг хъуыддаг ӕмӕ йыл бакусдзыстӕм. Мах сымахӕн зӕгъын стыр бузныг, абон нӕм кӕй суазӕг кодтат, уый тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдысты горӕтгӕрон районы администрацийы минӕвӕрттӕ Гаджиты Таймураз ӕмӕ Гаситы Хасан. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы зындгонддӕр адӕймӕгты фылдӕр хай рацыд хъӕуӕй. Афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ горӕты цӕджындзы йӕ бындуры вӕййынц хъӕуккаг адӕймӕгтӕ. Уыдон семӕ хӕссынц куыд материалон, афтӕ удварны хӕзнатӕ дӕр. Ӕмӕ та йын ногӕй зӕгъдзынӕн, хъӕу царды бындур у. Амондджын ут, хорз изӕртӕ уыл цӕуӕд ӕмӕ къуырийы фӕстӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.